tamni hingga ke or chamong nang chamna thanga ke belai no hardungo ani kubikok ani ma bokri baba bokri abon bagi ang belai no or chamong nang o jora rogo please sorry ang na karsano ang chawi manglak tamni ke rachap khakasi ani bukha yobi phayo abon bagi ang tini ni jora ang tini dara bai bos halai nai diporo sarigo kisa emotional lek thaka ang ajoro tamni ke omo hai jora rogo ma sung baba sung chungno logi ribu bor samnan musum phano bini awa babu kathang pangphano phiaba bisa bising ni sikang thui thangka ani bagai bini amano aske hamjago bini amano hamjak mani hai boha saka ke bana hamjagi meya bini amani kaham hamya suk dukho bebak bersama bujiu oi dukho buji mani bagai no tangi bujia tongnai Gerana muthui kisiwo thui salti fursawi talti kormowi talcuku talci ogo cuwi pusitu hunai buma o buma ni kongno chen khanaya kai kepal be man buma ni kongno khanaya kai tamna ni yong la habung lai ma jila hai buma ni kok chen khanana nango awal bagi sin tahu kunalo rusam rok belai kai bini bekhaw nangja ko bo tolke mukti phajari thang rusam nani nongno sai khanani kai sorry please na kar di ang na kar sana nong thani ang chu manglagukan ani omono paitang kha yo ang kaham ber tuksa khai na hai television na rukut malai thank you so much kulirani shri tahuk arjun deborma और samung je thasing ni khara tawjagi bolong bising tei 100 taka yak bai kai khari kisaya ba khorong lai bela hambai sini tabu kunal jadi sama rusam hingga sama lia bini bagian yang sasuan thank you dewa hit gang music hanya ya batawa nani tomo ke kaisa kong nam thani kesar mumono rusam di musadi tong thok di hai bana mau bahani kong no knawoi ya polisi je borok le khapora kereng phanong di jesi chakri kotor phang khaji বোমা বুফানি কক নর খাংকে বিনি জীবন দুঃখ মানা মাননাই আব কাছে কুবই जों বোমা বুফা তাক খালাইজি হিমা জিনিস না তাক খাইদি ফানিকে তাবুক জরা বেলাই নাই সাতক মুসামুং নাইগ্রা না ইয়ার মিউজিক্যাল বদল বাই তিনি গদালি ফাইজাক বেলাইকে নাই থাকক মুসামুং যত না ইয়া ফাখর লাই ফাইজাক নাই থাক মুসামুং ওকে পালে মলে ওই মুসামুং না ইয়া